Sumaq p'unchay, noqa Jackson Camacho sutikuni, noqa kani kay Laguna Carmen llaqtamanta. Noqa kashani 22. Bueno, imaynatachus noqa kay qheshwa parlayta yacharqani chaytaqa kay mamaymanpacha hamun. Mamay, papasuy en sí, hatun mamay, hatun tata, entero familiaypi qheshwallatapuni parlaq kanku, entonces kay noqa yuyakusqaymanpachaqa qheshwallatapuni parlani. Uj, bueno, niwaranku uj tiempopi mana qan qheshwa parlay yachaqchu kanki nispa. Chaymanta hatun mamay, papasuymanta maman, ashkata nawaj nin insistiwaj, parlariway qheshwapi wawitay, ama hina kaychu nispa. Nitaq atejchu kani nin noqa kay castellano simillapipuni parlaq kani. Chaymanta jaqaymanta según papasusniy yuyarisayman hina kay abuelitusniyta chaypi yachakapurani qheshwa qallumanqa. Ari kay kunanpitaq aqnallatapuni qheshwata parlallanipuni kay papasusniywan porque mana mamay ancha castellano atinchu astawan qheshwa qalluta atin. Entonces paykunawan kaspa paykunawan khuskaqa parlallanipuni qheshwata. Ajina yachakunki entonces. Ari. Sumaqtapuni pero parlanki. Machayka machin. Faltariwan. Ah, ya. Pero defiendekuni. Porque kunanqa qan hina wawasqa mana parlayta munankuchu. Ari, wajkuna noqa uj sobrinay tiyan qan hina 20 sina, 20 watayuq pay uj chika hap'in, qhechwata hap'in, pero parlanapaq ay mana sina atisaqchu ari ajina no, wajkuna, no? Pero inglespaq ari chayta munanku, no? Entonces uj noqa nini, noqa nini, no, pero parlayta, parlay, parlaway, pero mana sina munanchu, pero ajina pay hinaqa ashka tiyan sina, o manachu. Kanku ashka pay hinaqa. Noqa qhawarisayman hinata más que todo vergüenza kapunman mana parlay munankuchu chayraykuy. Chayta noqa nini porque kay colegiopi kashaqtiy noqa en sí campesino nikuni mayk'aqllapis. Noqa campoman hamuni nispa mana raíces niyta sapis niyta nanichu. Kay recién kay ciudadman chayamushaqtiytaq yuyakuni colegiomanta hamurqayku. Chaypitaq compañerosniyman niraq chayamushaqtiy niwaranku ama qheshwapi parlankichu kaypiqa malta qhawasunqanku asipayasonqanku nispa. Mana entiendejchu kani imarayku pero normal kay qheshwa parlayqa mana diferencia kanchu niq kani. Pero en sí kay qhawarisayman hinaqa kay kunan tiempo wawas piensanku kay qheshwa parlayqa kay pobres kasqankumanta kay campoman kasqankumanta chayraykutaq p'enqakunku parlayta qheshwata. Chaymantataq se puede crear un complejo igual, ¿no? En la persona y ya cuando van a las ciudades y demás, por eso no quieren hablar quechua, aunque sepa. Yo había comentado que actualmente trabajo en Mizque, ¿no? Por un tema laboral. Y lo bonito de Mizque es que, o sea, es totalmente campo. O sea, todos son personas netamente de campo. Ahí nadie ni se inmutan en hablar español algunos, todo es quechua. Lo que me gusta de ese lugar es que, o sea, puedo desenvolverme, ¿no? Puedo, ¿cómo explico esto? Tratar de sentirme más en el ambiente y con las personas, porque llega un cliente y ya le ves y, o sea, te saluda bien bonito igual. Imaynalla karisanki wawitay, hamurqani, más que todos los viejitos. Imaman imapi yanaparisayki le preguntas y los abuelitos bien, wawitay, bonitoyta pagariwankiman, amablemente, ¿no? Entonces eso es lo que me gusta de mi trabajo, que, o sea, puedo conversar con las personas, más que todo con los abuelitos y algunos hasta te cuentan sus problemas ahí. Más que todo esta situación de los bloqueos, llegaban los abuelitos, wawitay, kay 2 kilometrota chakipi jamuni mana transporte kanchu, mana autos kanchu. Y o sea, te pones triste igual porque le ves al abuelito cansado y es bonito. Ari, paykunaqa ajina quechuapipuni parlanku chantaqa noqanchej qanjina sipas ichari waynas kay simita parlanchej chantaqa paykuna kusikunku. Kusikunku. Aswan kusikunku porque ni piwan parlaytapis ima atinkuchu. Ichari? Anapunita, porque kay jawarisayman jina trabajoypi noqalla qhichwata aswalejta parlani. Chaymanta compañera ikapuwan, pero más atinchu. Entonces, a veces ima mana entiendenchu chay parlasqankuta noqataq chaypi explicanay tiyan chay runitusman imaynatachus ruwakun o a veces uj problema kan sistemawan nitaq atinchu explicayta, entonces kay qhichwa qalluqa jawarisayman jina importante kay yachanaqa. Ajina yaqsu. Chantaqa qan nisharqanki abuelitosqa llakisqa purishanku chay bloqueosrayku. Ari. Tukuy bolivianos, bolivianas ajina kunan kawsanchej llaki kashan tukuypaj. Pero qan yachanki campo runaqa waj kawsay. Wajinata. Llaqta runaqa wajina kawsanku ima. Ari. Pero chayqa llaqta runaqa mana rikunkuchu imayna chay tarpuy mana facilchu, chayri? May yachanachu. Trabajo, entonces noqa ancha piñakuni runaqa mana yachankuchu revendedoras hina tiyan verduraspaj, chayri? Chanta noqa rikuni imayna campo runasman engañanku, engañanku, chanta wajkunaqa rebaja ima munanku, ¿no? Entonces ujllaki chayqa, chayri? Porque causa kay siminchejmanta parlaspa, ari siminchejta kusa nigu chayri parlananchejpuni tiyan, pero kawsayqapis chaymantapuni ima parlananchej tiyan. Ari. Chayman chayta jawarispa ninki ajinata a veces aprovechakunku kay mana ninku kayqa qhichwa parladorcito seguro ma kaykunasmanta yachanchu astawan cobrasaq imatapis ana avivakullankutaq runaspis. Jawarisayman jina ma cosachu pero ajna runa kunan tiempo runaqa mayllapipis ajnallapuni. Chanta kay jawarisayman jina kay discriminación nisharqani kay qhichwa qalluta imaraykuchus qukun chayta a veces noqapis tapurikuni mana entiendey yachanichu porque mana waj mundomantachu kayqa qhichwa qalluqa en sí Boliviamantapuni entero parlayta yachananchej. Pero kunan tiempo runasqa especiales creakunku niman noqa mana asavivakunkuñachu kay ñawpa costumbresman mana astawan yachay munankuchu y muchas veces papasusnillankumantataq depende porque digamos kay papasun ajna tratakunman karqa kay qhichwa qallu parlajtinrayku malta jawankuman karqa o humillankuman karqa chayraykutaq manaña chay wawasnin ajna sufrinankupaj papasullataq exijinman mana parlanankuta kunan tiempo chayraykutaq manaña animakunkuchu. Ari, ajina noqapis rikuni uj llaki chay. Ari. Ajina porque chanta chinkapuna. Chinkapun. Siminchejwan kawsanchejwan ima. Chayqa chinkapun. Chanta kay kawsaywan ima simiwan ima mijunawan ima hamun, ichari? Mijunawan ima hamun. Entonces kuna mijunamanta parlarisun. Yaqsun. A ver, qan yachanki kunanqa runaqa llaqta runaqa wajinapis ima mijunku chanta campopi wajina mijukun ima. Mana kikinchu chayqa. Entonces campopi noqa uyarikuni mana aychawanchu mijunchej ima, pero misk'i mijunaqa. Ari. ¿No? Entonces chaymanta parlarisun, yaqsun, a ver, qan yachanki chay ñawpaj mijunas ninku waj runaqa chay chaykunaqa chinkapushanku ninku. Ari, noqa nini ari porque Waj chayqa mana kanchu rantinapaj. Ari. Mana puni tiyan. Entonces chaymanta uyariwayku, a ver, Jackson, sichus qan chay ñawpaq mikhuna riqsinkichu mayqan mikhunaqa riqsinki? A ver, niway. Ñawpa mikhunasta riqsinipuni, riqsinataqa kay en sí chaywan noqa uywasqa ch'uñuwan uywasqa kani. Kay ch'uñu pestu, kay habas phuti ninku, chanta kay chayru, quinua ch'aqe, chay trigo lak'a waj kan, chaykunasta mikhuspa kay hatun mamay yachachiwarqa mikhuyta. En sí chay uj tiempota paywan payllamanpuni riq kay mikhuqa. En sí hatun mamayqa may chhikan mankapi wayk'uq kay noqaykupaqwan khuska jina tiyusniypis riq kanku, entonces chay mikhunitasllatapuni wayk'uriq. A veces ninki ajina mana aychayuqtachu wayk'uq, pero q'unchapi wayk'usqanraykuchus o kay munakuyninwan wayk'usqanraykuchus mikhuna misk'i kaq. Manaña kunan tiempo mikhunas ajinachu. Chayman jinata no kay api de arrozman parlay munarirani, imaraykuchus noqapaq ashka valorniyuq chay. A ver, willariwayku imataq chay apis ninki. Apis. A ver. Imaymanas kan, mana uj clasellachu preparakun, no hay, bueno, rikusayman jina. Kay abuelitayqa a veces wayk'uriq arrozmanta o manchay trigomanta ruwariq, a veces kay saramantapis. Pero kay mikhunitasqa imaraykuchus astawan misk'i kaq, kay noqa qhawarisayman jina, porque kay abuelitay ashka munakuywan ruwaq, kay api ruwayqa pacienciapaq. Li mankata ratuman rato qhawarinayki tiyan manchay ujta phurmuntaq y ya está tukurpakapunman, ¿eh? Chay kamalla mana sin mikhur quedakusunman. Chayraykutaq noqata gustawaq kay abuelitay chayta wayk'urinanqa, porque li chay q'unchitapis ruwasqanraykutaq astawan saborniyuqpuni kaq. Ñawpa mikhunaqa chayrayku astawan misk'i kaq, porque mana kay cocinawanchu agas ruwaqchu kan q'unchapi, chay tumpa q'uñikipasa nisunman, chay astawan saborta quq mikhunamanqa. Ari kay wajina mikhuna, q'uncha ruwasqa. Q'unchapi wajina mikhunata astawan misk'i. Chay kay apitaq noqapaq ashka significan, porque kay abuelitay niyki jina wayk'uriqllapuni noqaykupaq, pero mana sapaykuchu mikhuyuq kayku, en familia entero tiyusniy, mamay, entero uj mesaman tiyayuytawan chaypi abuelitay sirviwaq kayku kay mikhunitata. Kunantaq abuelitay kay casi suqta killaña, digo suqta wataña ripusan, pero mamay wayk'urillanpuni kaykunasta. Sapa wayk'uriqtintaq yuyarichiwan chay tiempusman, chay imaynatachus paywan mikhuriq kayku, imaynatachus kawsaq kayku. Chay munakuyninman jina. Nos siento nostalgia al recordar, o sea, al probar la comida, el sabor que tiene me recuerda a mi abuelita y aquellos momentos que hemos compartido con ella, ¿no? Por eso diría que este plato significa mucho para mí. Qué lindo, qué linda experiencia que nos cuentas, Jackson. Y hatun mamayki ima sutikurqa? Valentina. Valentina. Valentina Muñoz. Muñoz. K'acha sutiyuqllataq kaq, nuqa mama Vali niq kani. Ari, ari. Cantante jina noqa uyarini. Ari, Valentina. Ari. Takiriqpunita. Ari. Pachi Jackson kaymanta. Apiqa kunan qan mikhunki, pero ruwayta yachankichu? Yachanipuni, may chhika kutita mamay wayk'uchiwan. Ah, ya, chantaqa mana uj api uj ujyata tiyan, chari ashka hina tiyan, a ver, chaymanta. A ver, kay api de arroz, por ejemplo, se prepara primero, pones a hervir el arroz en el agua, ¿no? Hasta que phatanan kama, dice mi mamá. Kay phataqtin kamataq recién kachi hinayunchik. Chay kachiwan aswalejta, kachi aswalej nakapojtintaq, ¿cómo se dice? Hasta que se evapore, por así. Hasta que se mezcle, ¿no? Con el agua. Después se le echa la leche recién. Y entonces cuando se le echa la leche es cuando hay que estar más atentos a la comida, porque se empieza, ¿cómo es esto? No, jarikapun. Ah, yaku. Yaku jarikapun. Ari, tukukapun. Porque surusampi hina nin mamayqa porque ashkata ujarikun mankamantataq phullchimpun. Ari chayraykutaq hawarina kay apitaqa q'unchapiqa batinallapuni kay cocinapi wayk'uspaqa pisi fuegon wayk'una tiyan. Pacienciapaq chayra casi iskay horapi, 15 horapi recién chayachinku. Chayraykutaq astawan saborniyuq. Ari kay azucartataq casi t'impuytukusaqtinllaña hinayuna. Ari. Pero salwanpis ruwakun chantaqa misk'iwanpis ruwakun. Man, iskaynin kanan tiyan. Chay iskaynin mezclakuqtin astawan saborta qun. En sí api mana azucarllawan kikinchu, nitaq kachillawan kikinchu. Mamay niwasanman hina sientekunan tiyan saborninpi k'aymawan chay millituwan ima. Ari chay iskaynin aswalejta mezclakuqtin kamal y astawan misk'i. Chay api de arroz sutikuni chay. Ari. Noqaqa mana chayta riqsirqanichu llaqsan, pero kunan ruwasaqqa. Ruwasaqpuni pachi llaqsan. Tukunanchejpaq llaqsan qan yachanki kaymanta parlarisharqayku chari quechua siminchejmanta chantaqa imayna wayk'unchej imayna mikhunchej ima. Ari. Tukunanchejpaq waj runaqa qan hina noqa hina paykuna jóvenes kanku pero waj kawsayta munanku y paykunaqa kay quechuaqa ña mana qhawarikuyta munanku puni. Entonces paykunaman porque qan niwarqanki noqaqa quechuawan ima llank'ani. Entonces chay munanita kay castellano simiwan chantaqa kay quechuawan ima qan llank'anki kay iskay simipi chari. Entonces chaqa munanita chantaqa Cristina ima paypis nirqa kay iskay simipi noqa llank'ani. Entonces noqa rikuni ichapis kay iskay simiwan aswan oportunidades tiyan ima. Entonces uj consejo hina ima niyta atinkiman paykunaman porque paykunaqa kayta uyarin qanku chantaqa paykunaqa manapuni parlayta munankuchu. Ari, a ver. Noqa kay juventuta niyman kay mana p'enqakunankuta kay idiomanchejmanta kay qheshwa qallumanta porque en sí ninyaqnata astawan punkuski chariwanchej. Kay noqa recién trabajuyman chayasaqtayqa primer requisito qheshwa parlay yachankichu nirqan. Arip yachani nirqani entonces chay cosa chayraykutaq chay oportunidad quwar trabajuman yanaypaqpis porque noqawan khuskaqa 20 karayku chay 20 mantataq iskaylla qheshwa yacharayku chay iskaylla yayurqayku kay trabajuman. Chanta animayman astawan yachanankuta porque kay qheshwa qalluqa mana kay parlanallanchejmanchu nakun no es solo no se limita solo a esto, hay canciones, hay poesía, hay libros en quechua, adivinanzas, hay muchas, hasta hay juegos en quechua, hay muchas formas de aprender el quechua. Si no te gusta leer, puedes buscar, o sea, si te gusta la música, con la música igual. Tan bonitas canciones que hay en quechua y sobre todo en nuestra cultura, yo les animaría a que busquen la forma, o sea, encuentren la forma de aprender el quechua. Y reaprender. Y reaprender. Sí, ¿no? Porque si quieres hablar, hablando se aprende, ¿no? Entonces, y haciendo también decimos, ¿no? Sí. Así, si quieres hacer algo tienes que hacer y si quieres hablar tienes que hablar. Bueno, Jackson, muchas gracias por tu tiempo y Huascuticamacacho. Gracias a ustedes, muchas gracias por todo. Huascuticama.